Halo semuanya, Mamat Baskom balik lagi. Jadi gini guys, berhubung softcase lama udah buluk ya ini, jadi Mamat putuskan untuk coba-coba nyari di online shop. Soalnya kalau beli di online shop, selain murah, enak aja gitu, tinggal rebahan, barang diantar ke rumah. Oke, maaf, balik ke si softcase ini guys. Gimana menurut kalian, bagus gak? Soalnya Mamat kepincut karena ada zoronya sih. Oh iya, kalau gak salah, di toko yang sama, yang jual softcase ini nih, si seller juga menjual bermacam tipe dari bermacam merek HP, gak hanya untuk Infinix Hot 30i, cek aja deskripsi untuk link pembeliannya. Oke, Mamat Baskom pamit, jangan lupa subrek and Sherlock, dan selamat menonton.